Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga pagi ini anak-anak semuanya tetap sehat-sehat dan sehat selalu. Tema kita untuk pagi hari ini adalah udara. Udara bisa disebut juga dengan angin yang bergerak. Udara tidak bisa kita lihat, tapi udara bisa kita rasakan. Udara ada di mana-mana. Nah, coba anak-anak lakukan seperti yang dilakukan Mbak Rosa ya. Tarik nafas, hembuskan di telapak tangan. Tarik nafas, hembuskan di telapak tangan. Nah, terasa dingin ya? Nah, itu dia udara. Nah, sekarang apa saja manfaat udara? Yang pertama tentu saja untuk bernafas. Yang kedua untuk memutar kincir angin buat pembangkit listrik. Yang ketiga untuk mengisi ban. Untuk menyejukkan badan dan main layang-layang. Selain bermanfaat, udara juga berbahaya. Yuk kita lihat sama-sama apa saja bahaya dari udara. Polusi udara biasanya dari cerobong-cerobong pabrik ya. Juga dari sampah yang menumpuk. Yang kedua, angin kencang. Angin yang kencang bisa menimbulkan ombak tinggi. Ombak tinggi berbahaya bagi kapal-kapal yang sedang berlayar di lautan. Yang selanjutnya puting beliung. Puting beliung ini sangat berbahaya, bisa merusak rumah dan yang lainnya. Yang terakhir sesak nafas. Nah, itu tadi sedikit tentang udara. Lili akhiri, tetap semangat ya anak-anak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.